Baengh orn hnoi orqc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 25 mingh taux 27 orqc. Ziouv Yesu nyei waac ninh gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo orqc, ninh mbuox mbuo maiv dungx weic yungz-maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv. Ninh yaac gorngv mbuox mbuo maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv orqc. Ninh mbuox mbuo, mbuo nyei maengc se gauh jaaix jiex nyanc hopv, maiv zeiz fai orqc? Sin yaac aengx gauh jaaix jiex lui-houx, maiv zeiz fai? Mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax naaiv orqc, ndaix mingh naaiv, yiem guaic ndaamv-lungh naaiv norqc naaic orqc, mbuo buatc nyei, ninh zungv maiv zuqc zuangx, ninh yaac maiv zuqc siou dapv lamz orqc. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei tin-dorngh Diex zungv uix jienv ninh mbuo. Liuz mbuo nyei maengc maiv gauh jaaix jiex naaiv norqc fai orqc? Mbuo hiuv duqv gorngv orqc, ninh gorngv, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv ninh mbuo nyei maengc aengx gauh ndaauv deix fai orqc? Mv haih borqv mv duqv. Mbuo kuonx hnyouv, mbuo nzauh jienv mingh se hoic mbuo nyei maengc aengx gauh kouv camv jienv faaux hnangv orqc. Mba'biei yaac baeqc jienv mingh, yaac aengx gox jienv mingh, aengx daic gauh nziouv hnangv orqc. Mbuo maaih kuonx hnyouv fai? Mbuo maaih you nzauh fai? Mbuo maaih naanc zingh fai? Nyungc-nyungc mbuo haiz mv haih tengx duqv mbuo ganh wuov. Mbuo maaih yietc weic Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh mbenc nyungc-nyungc bun mbuo orqc. Ninh mv oix bun mbuo nzauh taux njang hnoi nyei sic, weic zuqc ninh hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Longx ninh yaac hiuv, ciouv ninh yaac hiuv duqv nzengc orqc. Nyungc-nyungc ninh oix tengx mbuo mbenc wuov ndaangc nyei jauv. Mv baac mbuo nyei gong se sienx kaux ninh, nitv fatv ninh, fu-sux ninh, hnamv ninh, gan longx ninh orqc. Laengz zingh oc. Baengh orn nyei bun Ziouv nyei waac orn taux meih mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun taux meih mbuo.